Okay, ich glaab, das hat highaut. Ich hoff, der Werbeblock hat eich gefallen. Und jetzt sin mer genau in dem Raum, wo's die Viecher anscheinend regelmäßig verbrennen. Ja, ich will jetzt da aa ko, ihr wisst, was ich moan. Die, die's net wissen, gut. Also. Wissenschaftler, genau, da sin se ja. Kruzifix. Hallo! Oh, thank God. Also. Get us out of here before those military drones figure out where we're hiding. Ja, das war schlecht. We all have retinal scanner access. If you escort us to the lobby, we can finally get out of this. Oh, jetzt muss ich niesen, oder? Yes, but you'll have to shut down the surgical unit. Doch net. Also. Ich muss was ausschalten. Ja, geht's halt nachher alle miteinanner. Ah, ich hab Zeiten. Da. So, wie machen mer jetzt das am besten? Soll ich vorher speichern? Pfeiferdeckel. Wir machen das ganz stealth-mäßig. Mit meim Brecheiserler komm ich da fascht net rum. Ich hupf jetzt einfach mal. Ah! Okay, hat vielleicht e bissel weh da. Aber jetzt hab ich's ausgeschalten. Oh, denne hat's net so gut. Pfui Teufel aber aa. Was is denn das für e Operationsmaschine? Ihr habt ja en Vogel, Alter. Gut, aber hat ja nur leicht erwischt, hätt ich jetzt gesagt. Kleinere Blessuren. Hey, da geht er her. Ich hab jetzt schon wieder das dumpfe Gefühl, dass was passieren wird. Mit dene Kameraden. Die wissen ja gleich, wo's hiegeht, oder? Das is einwandfrei. Hä? Hat mir die einfach auf d'Seit gedruckt. Fette Sau, du. Ja, genau, das is jetzt die Tür. Ja, das is nie gut. Vor irgendwas zwei so Dinger is nie gut. Warte, warte. Was is los? Na, das war zu einfach. Naja, schauen mer mal. Aber wir sind ziemlich auf 100. Da waren mer doch schon, oder? Ja, doch. Da waren mer. Ey, jetzt is natürlich der. Jetzt geht wieder alles. Okay. Schrotflinten. Nein, ich nemm doch lieber meinen Revolver. Da hab ich diese geile Zielmethode. Das hört sich net gut an. Die kommen uns bestimmt noch gscheit durch. Ich kenn euch doch. Also. Mütze umdrehen und gut is. Rauf da. Da kommen se schon. Ah. Schulterschuss. Ach du Scheiße, die machen mir ja richtig. Alter, Vater! In die Fresse! In die Fresse! Ich hör nix außer actionreiche Musik. Ich hab doch da mein Ding, oder? Oh, der is aa net nachgeladen! Ich schmeiß aa Granaten. Warum steht die... Jetzt, nein, ins Kreuz! Wo sin's? Oh, Scheiße. Gut. So, nächste. Oh, die lassen e Heilung fallen. Das is sehr gut. Und en Schreibtisch. Ja, genau, schmeißen mer noch vor mir Granaten in die Fresse. Freilich. Wo seid ihr hier? Jetzt passt auf, Kameraden. Jetzt gibt's en Laser. Von wo haben da die runnergeschossen, bitte? Achtung! Batz! Okay, hat jetzt nur primär was geholfen. Ah, von da oben! Das is ja e Kackmethode. So, nein ins Gesicht. Oh, der is runtergefallen. Entschuldigung! Wo leck, Alter, das Ding geht ja voll ab. Oh, oder auch nicht. Ah! So, und letzt mit der Brechstange zusammengehaut. Wie viel seid's denn ihr? Das kann doch net sei. War's das jetzt? Ich krieg en Vogel. Hallo? Ihr seid weg? Ah, die Wissenschaftler sind wieder da. Leck mich am Arsch. Erstmal en Snickers. Geht net. Oh Mann, hey. Oh. Das war jetzt schon actionreich. Aber hammer alles überlebt, hammer alles überlebt, nix kaputt. Wart einmal. Oh. Ich bin sprachlos. Na, Schmarrn, das war jetzt nur so e kurze Ballerei, muss ja aa mal dazugehören, oder? Hammer da wirklich alles aufgesammelt? Oh! Jetzt hat er mal. Oh ja! Da is nochmal so e Gerät. Jetzt kann uns doch quasi nix mehr passieren, hätt ich gesagt. Blöd immer mit ihren Granatengeschmeiß, das regt mich ein wenig auf, dass man da net einmal irgendwo campen kann, aber Leit, wir verlassen die Anstalt. Wir gehen naus, naus in die Wildnis. Ja, was war's jetzt hier? Hallo? Ja, super. Jetzt schick ich mich selber naus. Wahrscheinlich is jetzt draußen Weltuntergang. Oder? Schau mal naus, genau. Ja, hab ich mir jetzt fast gedacht, dass das passiert. Also. Da sind auch schon wieder so Heinis. Ja, du! Hast du reingeschmissen? Du Sauhund. Da waren noch mehrere. Hallo? Ich geh mal da ums Eck. Wir machen das jetzt ganz, ganz heinrich. So. Mal hinten rum. Ah, da is wieder so ein Schützenturm. Ja! So ein Arsch. Da scheißt schon wieder einer. Wie kennen's denn ihr wissen, wo ich bin? Ja! Jawohl, kleine Randnotiz an mich. Ich muss meine Bindings anders binden. Ich hab schon wieder auf Stopp geklickt, ich Volldepp. Habt's aber nix verpasst eigentlich. Nix Großes. Bis auf das, dass da einer gestanden war und da einer gestanden war. Ja, das war's dann auch wieder schon. Und weiter. Gehen wir durch die Tür oder gehen wir durch die Straße? Ich weiß nicht. Ich hab doch da schon wieder Ahnung. Das is mir zu ruhig alles. Oh, ja! Da is was. Okay, Oida. Hey, die hab ich erwischt. Na! Na! Wie geht denn das? Oh, da is noch einer. Dann nehm ich die Schrotflinte. Hey, da is doch einer. Hallo. Wo bist du? Ah, da sind's. So, da hammer's doch. Ja, scheiße für euch. Hätt ich gemeint. Wo geht's denn da weiter? Biodomkomplex, Hydro, was weiß ich was alles. Da kann ich nicht durch. Hä? Hä? Hallo? Ja, wie oft soll ich noch neischeißen? Da kann ich nei. Oh! Da hat einer seinen Fuß liegen lassen. Das is auch nicht so in Ordnung. Was? Gut. Anscheinend geht's da nicht weiter. Dann, na, gradaus. Was hammer denn alles noch im Repertoire? Oh na! Oh, das kenn ich sogar noch. Oh, neues Kapitel. Bruder. Passt. Das wird schon. Oder auch nicht. Muss ich noch irgendwas drucken? Es ist ziemlich dunkel übrigens. Jetzt lade Daten. Bitte, danke. Oh, da is Leben. Da unten is Leben. Das sieh ich in der Kiste schon. Oberflächenspannung. Habe die Ehre! Oh, fuck. Oh, mal alle Fässer da kaputt scheißen. Da is noch einer. Scheiße. Neuer Pfeil bitte. Den hab ich. Aber da is noch einer. Da hinten. Ach du Depp. Granate. Ich wollt eigentlich die Granate auswählen. So. Da hinten is noch einer. Komm ich nicht so weit. Ah, dann nehmen wir wieder diese. Oh, Granate! Mal schauen, ob die Fässer irgendwas bewirken. Ja, von wo scheißt denn du? So! War's des jetzt endlich amal? Kruzifix, gut 2 Minuten durchschnaufen kennt. Da hab ich aber noch a Kischtl gsehn. Des würd ich gern haben. Und da haben se doch gewiss noch irgendwas stehn, oder? Des kann doch net sei. Ja, da. Des schaut gut aus. Ja, schaut gut aus. Alles klar. Oh, da brennt's. Da gehn mer mal weg. Ah, hab ich's doch gewusst. Der schaut aa nimmer so gut aus. So, jetzt brauch ich wieder was auf die Entfernung wahrscheinlich. Nemmen mer mal Nachladen. Bitte nachladen! Deine Giftpfeile, so. Gerhard, jetzt haben mer a Problem. Da stehn doch jetzt gewiss wieder welche unten. Ja, da kommen se schon. Okay. Haben die mich gsehn? Wow! Was sind denn des für heftige Armbrust, Alter? So, die haut sich ja 6 Meter nach hinten. Ey! So. Ja gut, irgendwie gefällt's mir dann doch a wenig. Brauchen mer mehr Pfeile. Ja. Oh, da is noch einer. Guten Morgen. Oh, da kommt jetzt bestimmt der hässliche Helikopter, oder? Oh, wir haben keine Pfeile mehr. Drei Stück haben wir noch, die dürfen wir nicht verballern. Na, wie schaut's da unten aus? Sollen wir's machen? Sollen wir's wagen? Da is schon wieder einer. Ja, ja, hab ich schon gesehen. Zwei Stück. Eins. Oh, zwei Schüsse haben wir noch. Da is der andere. So. Ah, einen goldenen Schuss. Da is noch Leben. So. Den mal speichern. Sicherheitshalber. Ja, Schrotflinte. Was? Jetzt machen mir es gar net so. Ihr seid so behindert. Hallo? Der Pförtner, der schaut auch nicht so gut aus. Oh, da sind's. Pfeile, wir haben wieder Pfeile. Aber die müssen wir uns aufheben, die müssen wir uns aufheben. Man lade den Revolver. Hey? Das geht ja gar nicht. Hallo? Bullet Time hab ich. Hätt ich fast gemeint. Sind jetzt auch noch welche? So. Oh, ah, da hinten. Weg da mir. Zwei Stück hab ich gesehen. Zwei Stück hab ich gesehen. Da sind's. Oh, voll daneben! Jetzt. Gut, das muss doch jetzt langen, oder? Wow! Speichern! Jetzt krieg ich ja richtig in den Arsch reingeschoben. Oh, die sind kaputt. Ist ja wurscht. Okay, warum ist das eigentlich so actionreiche Musik da? Muss ich was wissen? Hä? Ich weiß nicht, was ich machen soll. Es lasert. Hubschrauber! Hohoho! Helikopter, Helikopter! Scheiße. Wie mach ich denn den jetzt kaputt? Wo ist er? Scheiße, hab ich nicht erwischt, oder? Oh Mann, hey! Verdammter Helikopter! Wo ist der? Da ist er, da ist er, da ist er. Ja! Der hat gesessen. Ist er down? Ist der Chopper down? Oh Gott, ist das aufregend. Oh, na, na, na! Scheiße. Jetzt, der hat gesessen, der hat gesessen. Au! Jetzt, jetzt, geh! Verpiss dich! Oh! So, jetzt ist die Actionmucke auch endlich rum. Ja, Bruder. Leben. Oh, kann ich jetzt endlich einmal durchschnaufen, oder wie schaut's da aus? Ich hoffe es, ich hoffe es. Aber wir gängen über Bruck erscht nach dem Werbeblock wahrscheinlich. Bis nachher.